الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، хӀара хьехам дӀаболош уггар хьалха сайга а весет до аса, тӀаккха шуьга массаьрга а уггар гӀоле хила долуш долу весетех весет до аса, вай Делах кхоьруш хиларца, муьлххачу хьолехь вай хилчи, миччахьа вай хилчи, хьаьнца вай хилчи а, баккъалла а и АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шех кхеринчаьрций, дика хила болу лайшций цхьаьна ву-кх иза. Тахана вай хьагӀо Ӏалашо ю, Дала мукъалахь, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама шен дийцина хила долу хьадисашех, хаза хьадисашех, дерриге хьадисаш ду цуьнан хаза. Делахь царах цхьаъ хьагӀор ду вай. Ӏубада ибн Самит, Дела реза хила цунна, дийцина долу хьадис ду хӀара. Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама аьлла: «من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه». АллахӀ Далла дуьхьал вахар дезаш верг, цуьнан дуьхьал хӀоттар дезаш верг, АллахӀ Далла а веза боху, шена дуьхьал ван, шена дуьхьал кхета. Ликъаъ бохуш дерг оьрсийн маттахь встреча олу цунах, цхьаьна кхетар ду-кх иза. Оцу АллахӀ Делаций цхьаьна кхета лууш верг, цуьнан дуьхьал ваха лууш верг, АллахӀ Далла а веза боху и шена дуьхьал ван. «ومن كره لقاء الله», аьлла. И Далла дуьхьал вахар ца дезаш верг, Делаца цхьаьна кхетар ца дезаш верг, «كره الله لقاءه», аьлла. АллахӀ Далла а ца веза иза шена дуьхьал ван аьлла. «لو» аьлла хетар ду-кх и санна долу хьадис хезча, ванах, вай дерг дала дезаш ма ду, и валар дезаш гуш цхьа а ма вац вайна. И шена тӀедана кхоьруш, мел къанвелларг вала гӀерташ волуш волуш ву-кх и ца дезаш. ХӀунда аьлча валар ца дезар вай тӀабиӀатех ду-кх иза. Ай, вайн чохь долчунах, вай лааманций доцуш, вайн чохь долу вай куьцнашех куц ду иза, и валар ца дезар. Дела реза хила цунна, оцу пайхамар зудчо Ӏаишатца паргӀат догӀу вай оцу сингаттамах. Вай массара а дийр долуш долу хаттар оцу АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен дага а тесна, оцу элчане саллаллаху Ӏалайхи ва саллама хаттийтина-кх цуьнга. И валар ца дезар-м дац и, я РасулаллахӀ, аьлла хаьттина цо. Тхуна и валар деза ма ца деза аьлла. ТӀаккха пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама аьлла оцу Ӏаишате, Дела реза хила цунна: «ليس ذاك», аьлла. И дац хьуна иза. Ай, и хьуна валар ца дезар дац хьуна иза, хьо Далла дуьхьал вахар хьуна ца дезар. И хӀун ду билгалдеш, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам кхидӀа билгалдина. «ولكن المؤمن», аьлла цо. ХӀокху хьадисан риваяташ кеп-кепара ю, делахь хӀара цхьаъ хьаоьшур ю вай. «ولكن المؤمن», делахь муъмин волуш волу стаг, ай, Делах кхоьруш волу стаг ву-кх иза. Шена тӀехь шен Дела вуй хууш, ша Далла дуьхьал ваха везий хууш. Оцу пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам мел дийцинарг бакъ дуй хууш, цуьнах теша а тешаш. Ша цхьана дийнахь лийр вуй а хууш, ша веллачул тӀаьхьа ша лелийначунах ша жоп лур дуй а хууш. Шена дуьненахь зуламе а ца волуш, ша хӀаллаквийр волу хӀумаш ца дарций, нахана дуьнен чохь зуламе а ца волуш, я бале а ца волуш, оцу нахана зене, зуламе долуш долу хӀума ца дарций, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам кхечахьа дуьйцуш вайна хезна-кх, муъмин верг мила ву аьлча, муслим верг мила ву, муъмин верг мила ву, нах хьан куьйгах, хьан маттах маьрша балахь, хьо муслим ву аьлла билгалдина вайна. Бусулба стаг ву-кх хьо, нагахь нах хьан куьйгах, хьан меттах маьрша балахь. Вай иштта ду те, дац те, хӀоранна вай ваьшна хьесап хуур ду-кх вайна. «ولكن المؤمن», делахь муъмин волу стаг, аьлла пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «إذا حضره الموت», цуьнан валар тӀедеанчу хенахь. Ай, дуьнен чуьра ара волучу заманехь ву иза, эхарте дуьххьара чоьхьа волучу заманехь ву иза. И валар цуьнан тӀе а деана, цуьнан и са хьаэца малакул мовт цуьнан тӀедеанчу хенахь, Цуьнан бӀаьрга дуьхьал, цуьнан хӀинццалц хилла долуш долу пардо, цуьнан тӀера дӀа а айана, хӀинццалц хӀокху дуьненан дахарехь шена ца гуш хилла долу хӀума шена ган доладеллачу хенахь. إذا حضره الموت боху, и валар цуьнан тӀедеанчу хенахь, بشر боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, بشر برضوان الله وكرامته. Оцу муъмине кхаъ боккху боху. И Делан реза цуьнан хиларций кхаъ боккху цуьнан, оцу АллахӀ Дала цуьнан бийр болу лераманций, цуьнан бийр болуш болу диканца цуьнан хир болу бекхаманций кхаъ боккху цуьнан, ай, цуьнан бӀаьргашна дуьхьал хӀутту, и инзаре чӀогӀа цецвоккхур волуш долу хӀума дуьхьал хӀутту цуьнан. Цуьнан кийра самукъах, ирсах, чу тар ца баллал бузур болуш долу хӀуманах, цуьнан бӀаьрг, цуьнан дог делор долу хӀуманах дузу-кх цуьнан. И валар сахьт шена тӀе а деана, и малакул мовт цуьнан са хьаэцо долийначу хенахь, и АллахӀ Делан къинхетамах цуьнан дуьхьал хӀуттур долуш долу сурт, хӀун го цуьнан цигахь, билгалдина дац. МаргӀанаш го те цуьнан, бошмаш го те цуьнан, я кхидерг го те цуьнан бохуша, оцу хӀуманна оьрсийн маттахь детализация олу-кх, хӀара, хӀара, хӀара ду аьлла дагардина, и хӀумаш билгалдина дац. Иза АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала къайлаха дитина долу хӀуманашех ду. Делахь кхин цхьацца хьадисашкахь, шен ялсаманен чохь хир волуш йолу меттиг го цуьнан аьлла хьахийна. ХӀокху меттехь дерг лууш дерг и ду вайна. Ай, хьо цуьнан и дус толавелча, цуьнан сравнение хьо йовелча, тахана куц хӀоттадехьа. Хьо хӀинца хьайн долчу хьолехь ву хьо, массо а шен хьал цхьа талур дацара те бохуш гӀуллакх дукхахболу нах а, и цхьаболу нах санна бехаш бац-кх и. Гуттар а чӀогӀа бехаш, массо а хӀуманна шен таро йолуш болу нах уьш кӀезиг бу. Дукхах долуш долу халкъ а, къе бу уьш, я къечарел жима хьалабевлла бу-кх уьш. ТӀаккха и шен хьал гӀийла дерг а сатуьйсуш хуьлу-кх, делахь хӀара-хӀара хилча, ас хӀара дийр ма дара, важа дийр ма дара олий. ТӀаккха и гӀеххьа шен хьолехь волуш волчу стагана тахана цуьнан цхьамма ван а веана, инзаре таро йолуш волу стаг. Хьажа хьанех, хьо хӀинца хӀокху Ӏаш волчу меттера ша хьо дӀавуьгур ву, ша хьуна лур дерг а хӀокхунна дуьхьал хӀара-хӀара ду хьуна аьлла, цо цуьнан, масалан, дуьхьал цхьа тахана телефон тӀехь гайтийла цо, ле цхьа журнал дӀалойла цо, хьажа, хӀара нана йоккха дворец, хӀара яккхий бошмаш, хӀара охьалелаш долу хиш, хӀара хьуна дӀахӀиттийна болу, гӀуллакхана дӀахӀиттийна болу белхалой, кхиберш, хӀорш дерриге хьан долахь ду хьуна аьлча, цхьа а тасалур варий вайх шен ков-кертах? А, со хӀоккхахь кхиъна, хӀоккхахь Ӏийна ву со хӀинццалц, со сайн хӀара гӀийла бепиг дууш Ӏийр ву аьлла, Ӏийр ма вацара. Ша цхьа миллион юкъахь цхьаъ ца валахь. Самукъадер дара-кх цуьнан хаза нехан санна, шена луш долчу диканна. ХӀокху дуьнен чохь вай еш йолу сравнение, иза цхьа а чот яц Далла гергахь долчунций. ХӀунда аьлча хӀара дуьне Далла гергахь чуьркан тӀоммал дац аьлла ду хӀара. Чуьркан бӀаьрг негӀар а ца тухуш, секундан ойла а ца еш, куьг тӀе е ма юй вай. Цуьнан тӀера тӀоман ойла мичара ю вай тӀаккха? АллахӀ Далла гергахь, субхьанаху ва таӀала, хӀара дуьне, хӀокху шен тӀехь мел болу бахамашций цхьа а чот йолуш дац хӀара. ТӀаккха оцу АллахӀ Делан къинхетамах цуьнан гур дерг хӀун ду хьуна аьлча, Аллаху аӀлам. АллахӀ Дала шена луъург гойтур ду цуьнан, амма бакъ ду, и шена гинчул тӀаьхьа. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فليس شيء أحب إليه مما أمامه». Ткъа оцу муъмин волчу стагана, и муъмин вехаш хила йиш йолуш ма вай иза. Шен хьанал ахча а доккхуш, шен закат луш, мискачу нахана гӀо деш, мелла а таро йолуш хила йиш йолуш ву бусулба стаг. Дика а ду цуьнгахь и хилар. Таро йолуш, аьтто а болуш волуш волу муъмина, Делах тешаш волу стага, иза гӀоле ву-кх. И аьтто боцуш волчул а, хӀунда аьлча хӀокху гӀийлачуьнга ца далуш долу дуккха а пайденна хӀума дало оцу муъмин волуш волу, Делах кхоьруш волчу стаге. Цо дукха ахчанах дуьхьал жоп дала ца деза цуьнан, хьесап далур дуй те цуьнга шена къематденахь? Вай, далур ду дера. ЦӀена даьккхина ма ду цо и ахча. ЦӀена даьккхина хилча, хьанал даьккхина хилча, хьо велхийна а вац ас и доккхучу хенахь, я дӀориг левина а вац ас, я хьонгара хьадаьккхина а дац ас иза. Ас сайн къа а хьоьгуш, сайн хьекъалций, сайн дегӀан хьуьнарций, хьанал и даьккхича, и шортта мел хилий, дика ду иза, хӀунда? ХӀунда аьлча ас хӀора шарахь кхин хӀумма а ас ца дичий, и сайн мел болуш болу бахам 40 декъе бекъа а боькъуш, и цхьа дакъа цуьнах мискачу нахана закатана дӀалур ду ас. Муъмин волу стаг цу тӀехь кхачам бина Ӏад Ӏийр вац. ХӀунда аьлча цуьнан хаза ма хезна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш: «Бахам юккъахь закат доцург хьакъ ду», – аьлла, сагӀа далар аьлла. ТӀаккха и муъмин сагӀа луш хир ма ву иза. ГӀийлачунна, мискачунна, аьтту боцучунна шега далург деш хир ву, дуккха некъаш ду цигахь. Бусулба нахана, наха юкъара пайда оьцур болуш долу хӀумаш дуккха дийр ду цо. Цундела гӀоле ву иза. ХӀунда аьлча вукхунга далур дац иза. Кхечу хьадисехь а ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ТӀехула долуш долу куьг, ай дӀалуш долу куьг бухахь хьаоьцуш долчул гӀоле ду», – аьлла ду. Пайда алсам бу цигахь тӀаккха. Ткъа и санна волу муъмин, амма и муъмин, и дуьненах тасавелла волуш волу стаг, и дуьне, оцу муъмине и дуьне хӀо буйнахь хуьлуш ду. Дуьненахь шен даг чу дуьтур дац цо иза. Амма оцу дуьненах таса а велла, и буйна а доьллина, шен даг чу и дӀадиллина волуш волу стаг, оцуьнан хьал нисса Ӏаксе хьан кхечу кепара ду. Цо я закат лур дац хьуна, ша нуьцкъаш ахь цуьнгара хьа ца даккхахь. Цо ша вала а волуш сагӀа а лур дац хьуна, ахь и цхьа нахана юкъахь яхье а яьккхина, эхь хетийтина. Цо и дӀадалар шена маслахьате ду аьлла цуьнан даг чохь ойла кхоллаеллалц тӀаккха бен цо лур дац хьуна иза. Хийла иштта нах хуьлуш бу, АллахӀ Дала царах лардойла вай. Вай вуьйцуш волу и дуьххьарлера муъмина къе хилийла иза, я вехаш хилийла иза, я онда хилийла иза, я гӀийла хилийла иза, я хаза хилийла иза, я ирча хилийла иза, бен дац, муъмин ву-кх иза. Пайхамара оцу хьадисехь аьлла-кх: «Ва фи куллин хайр», – аьлла. И гӀийланиг, чӀогӀаниг вуьйцучу хенахь Делах тешаш волу стаг, шингехь пайда бу цаьршингахь. Шингехь дика ду цаьршингахь аьлла, хӀунда аьлча Делах тешаш стаг и волу дера. Муъмин и волу дера, дуьнен чохь Делан хьакъ, шен хьакъ, нехан хьакъ лардеш чекхволуш и волу дера. «Фалайса шайъун ахьабба илайхи мимма амамаху», аьлла цо тӀаккха. ТӀаккха оцу Делан къинхетамций, оцу Делан комаьршонций шега кхаъ баьккхинчу хенахь, и Делан къинхетамах долу хӀума шена гинчу хенахь, и шена хьалха гуш долчу хӀуманел дукха дезаш цхьа хӀума хир ма дац цуьнан боху. Делахь ма дукха вилланаш ю ас цӀахь юьтуш, ма дукха дуьхьал плантацеш яра сан, ма дукха фабрикаш, заводаш яра сан, ма дукха бизнесаш яра сан, ма дукха хӀума дара-кх ас тӀаьхьа дуьтуш, ма дита йиш яцара-кх шу бохуш, шен миллиардаш чӀогӀа дукха мел дукха хилчий, цхьана секундана цуьнан ойла а ца еш, цуьнга я са а ца туьйсуш, я секундана сеца а ца сецаш, оцу хьалха долчул а, цуьнан шена гуш долчу хӀуманел а дукха дезаш цхьа хӀума хир ма дац цуьнан боху. АллахӀ Дала царах дойла вай. ТӀаккха боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Фа ахьабба ликъаа Аллах», боху. И шена хьалха дезачул дукха дезаш цуьнан хӀума гур ма дац хьуна, тӀаккха Далла дуьхьал вахар дезар ду цуьнан боху. Охьа, муха дезар дац? Оццул комаьрша волчу Далла дуьхьал вахар муха дезар дац? Вай кхин хьоьгуш доцуш долу къа цийний, ненан кийрахь вай долчу хенахь, садаӀа вай йиш йоцучу хенахь, вай дийний латтош. Цхьана некъахула оцу кийрахь долчу хенахь вай кхаба а кхобуш, вай дуьнен чу ара а довлале, оцу ненан некхехула ши некъ рицкъ даа кечбина. Хьо дуьнен чу а валале, кийрахь цхьа некъ бара хьо ахь яа хӀума юуш. Хьо ара а валале, ши некъ Дала кечбина-кх хьуна. Хьо дуьнен чу а валале, ахь дуьнен чохь дуур долуш долу дерриге рицкъ дӀаяздина хьуна. Ахь хьоьгуш къа доцуш, вай дагара дина девр доцучу кепара дукха ниӀматаш делла вайна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. ХӀо дуьнен чохь дукха хазаллаш йина вайна АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, цара цийний вай ниӀмат хьоьгур долуш. Оццул вай лерам хӀо дуьнен чохь беш волу оцу Дала оццул къинхетам цуьнан сов хилча, тӀаккха цуьнан эхартахь хир болу къинхетам И 99 къинхетам оцу эхарт дӀатеттина аьлла ду пайхамар хьадисехь, Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀо дуьнен чохь берг цхьа къинхетам бен ба бац аьлла. ТӀаккха и 99 къинхетама эхартахь оцу Дала бусулба нахах бийр болуш хилча, тӀаккха и санна волчу Далла дуьхьал даха, тӀаккха вай муха луур дац? «فليس شيء أحب إليه مما أمامه فأحب لقاء الله». Шена хьалха гуш долчу хӀуманел дукха дезаш цхьа хӀума хир ма дац хьуна цуьнан, тӀаккха АллахӀ Далла дуьхьал вахар, оцу Делаца цхьаьнакхетар дезар ма ду хьуна цуьнан, «وأحب الله لقاءه», боху тӀаккха. Ткъа АллахӀ Далла везар ву баха, и шена дуьхьал ван. «وإن الكافر», керстаг, кхечанхьа фаджир ву хьехош, фаджир верг мила ву аьлча, боьха стаг ву-кх иза. Вон стаг ву-кх иза. Шегара муьлхха кепара вон дала йиш йолуш, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. «وإن الكافر إذا حضر», боху. Керстага оцу валар чу вевзачу хенахь, дуьнен чуьра дӀа а хедаш, эхарте верш дӀахӀоьттинчу хенахь, «بشر بعذاب الله وعقوبته», цуьнга кхаъ боккхур бу баха. Делан Ӏазапцийний, оцу Делера шена хир болуш болу вон бекхамцийний. ТӀаккха ма хаза сурт хир дац цуьнан гуш дерг. «فليس شيء», боху. ХӀо дуьнен чохь ша мел къен хиллехь, мел вон ловш ша и хиллехь, и стаг, оцу шена дуьхьал дерг дезар дац цуьнан. ХӀинццалц шена тӀехь хилларг кхин миллион шарахь хилийта реза хир волуш ву-кх иза, и шена гуш дерг ца хилийта. Ма ирча хӀума гуш хила деза цунна тӀаккха. «فليس شيء أكره إليه», боху. Цхьа а хӀума цуьнан ца дезаш хир дац баккха. Ай, цул хьалха цуьнан мел ирча хӀума шо дуьнен чохь гинехь, оцарел и хӀумаш дукха дезар ду-кх цунна и шена гуш долчул а. И шена гуш долчул а ирчий ца дезаш цхьа хӀума хир ма дац хьуна, цуьнан хьалха долчул а. ТӀаккха «كره لقاء الله», боху цуьнан хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалам. Оцу стагана, оцу керстагана и Далла дуьхьал вахара, цуьнан и дезар дац, «وكره الله لقاءه», аьлла тӀаккха. Ткъа АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, и стаг шена дуьхьал ван везар вац аьлла. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу муъмининашах дойла вай, хӀо дуьнен чохь Делах тешарцийний даха а дехаш, и валар сахьт вайна тӀедеанчу хенахь, и уггар хӀо дуьнен чохь вай йоккхуш йолчу заман чохь вай ирсе дийр долуш, и сахьт долуш, оцу валар чу вай дирзинчу хенахь оцу Далла даха, Далла дуьхьал даха луур долчарах дойла вай, шолгӀачарах вай ца хуьлуьйтуш. والحمد لله رب العالمين.